Nishutapunin Perú suyunchispi kay Perú suyu umalliqta llapan runakunaña chiqnikushanku. Kunan p'unchay imataq pasaran? Beca 18 nisqapi lluy sipaskuna waynakuna kanku, paykuna kunan p'unchay ima nispa qaparinku? Fuera Dina nispaña lliwña runa manañan kay señora Dina Boluarte nisqata aguantankuñachu, aswanpas llapankuña chiqnirqunku. Qhawarisunchis chikashanta imas pasasqanta. Qhawasqaykima hina wawqiyki panay riki, cheqaqtan rimashanchis, ñan runa nishutapuniña sayk'uruparin hinaspa ña kay Perú suyu umalliqta chiqnikuspa qarquytaña munashanku. Ña lluqsiña kaymanta ninku, paytaq mana munanchu k'askapaykushallan k'usillu hinaraq wichaparukuspa k'askapakun kay poder nisqaman umalliqllan kayta munan. Wawqe panaykuna rimarikamuychis, imaniwaqmi qan kay willakuymanta. Hina kaqtinqa nuqawanqa tupananchiskama.